Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер. Хабарлар тоозыл парды, Хакас телевидениезінің кӧзідиин узаратчабыс. Студияда Оксана Кайнакова. Кӧрігҷілернің сурынызынаң Пии аймаандағы Хойбал аалдағы школада илееде чыл ӱгретчі полған Полина Андреевна Артоновадаңар кӧзідігні хатапчабыс. Пістің кӧрігҷілернің пірезі Полина Андреевнаның чайаачы тоғыстарын хығырған даа полар. Ол кибелістер прай чуртазынаң алылғаннар. Аннаңар даа олар кізіні тың чӱрексітчелер. Пӱӱн піске кибелісчінің чуртас чолынаңар піліп аларға оңдай пар. Иң пастап таныхтап саларға кирек, Полина Андреевна Артонова кибелістерні чииттең пасчаң. Че оларға тың хайығ салбаҷаң, кем чиитте кибелістер паспинча. Школада тоғынғанда ол палаларға сочинять полып тудырлапчаң, прай нимелер итчетсе. Ниме, хайда, мының алнында литература чох полҷаң андағ. Ниме полза, концерт турғысчаң піс, ӱгретчілер. Анда тузаланарға, піди ниме, кибелістерін кирек полҷаң дее, име салбаам мин аны. Но диплом алғам мин, но чылда даа, даже пілбинчем, пу кем, кибелістер, кибеліс пазып алғам мында Абаканда. Диплом третьей степени пиргеннер. Полина Андреевнаның иң улуғ сағызы ӱгретчі поларға полған. Че хайдағ пиріктер иртерге, хайдағ ирелістер кӧрерге киліскен ағаа ол сағызын толдырар ӱчӱн. Аның кічіг тузы чаа паза аның соондағы аар чылларға киліс парған. Мин ӱгретчі полып тоғынғам. 10 класс тоос салып, минің диплом чох полған, 22 частығда тоосхам. 17 частығда мин пис классха ӱгренерге парғам. А мында книгамда пар, ӱгренерге хаҷан даа орай нимес. Пасталығ школада ӱгреніп, мин парғам, нимезее, Асхыссар, пу ӱгренерге пис классха. Анда даа интернат чох полған, чуртаҷаң чир чоғыл, кисчең кип чоғыл, чіҷең ниме чоғыл. Анаң мині тохтадыбысханнар. Ӱгренмин. Ӱгренмин тохтабыс, анаң мин колхозта 2 чыл хой хадарғам. Хара хадарбаҷаң мин кӱнӧрте. 2 чыл. Анаң, аның соонаң мин аал малы хадарғам, аал инеге. 2 чыл ох. Час парча, хайда-хайдар ӱгренерім килҷең. Сағынчам, хайдағ часкалығ чон пу ӱгренчеткен. А мының алнында библиотекалар чох полған. Хығырҷаң ниме чоғыл пірдее. Хығырарым хайда даа килче. Анаң пос тус полза, пу огородтарға чил саплап парған газеттер, піди саптырлап парған полҷаң. Алай ба чабал историялар анаң-мынаң даа, кӱнге чидер иде чыып алҷаңмын. Кӱнӧрте оларны хығыр чӧрҷеңмін. И вот ол, сағынчам мин, чылғы хадарғам ох мин, даже хара хадарҷаңмын. Кічіҷек полғам, чылғы хадарҷаң. Отчым чылғы, ӧӧй пабам чылғы хадарарға кіріп алған. Ноға-да мині хара чылғы хадарарға орнатчаң. Кічіҷек хызыҷах полғам. Аар чуртас ӱгренерге кӱстебіскен, тіпче Полина Андреевна. Че аның позының андағ кӱстенҷік хылии полбаан полза, ӱгренізін тоозып аларҷых ни. Чеченин Ефим Петрович школа асхан. Хайда? Хойбалда. 7 чыллығ школа асхан. А анда даа кӧп, мин не полбаам, ӱгренмин халған. Кӧп полған. Парҷаңнар Азыр аалынаң, Чаптыхтаң, Салғыннаң парҷаңнар, Хызыл аалдаң, Ӱскіндірле килҷең, прай андар ӱгренерге. Ол школа азып, уғаа мағат кізі полған. Ол школаны азып, илееде пала ӱгреніп алған. Мин анаң іҷеме тіпчем. Іҷең, тіпчем, мин ӱгренерге парарға школа азыл парған. «Палам, ма?» — тіпче. «Я», — теем. «Уятпассың ма, — тидір, — мындағ улуғ, син ам, — тидір, — 17 часха сентябрьдаң парарзың». «Уятпаспын, — теем, — пірдее, хайдағ даа улуғ полза». А сыным кічіҷек нооза. Анаң пар, че пар, тидір, позыңның пар ӱгренерге. Иди улуғға ӱгренгем. Илбек Адалығ чаа соондағы чылларда Парчын хазнада сидік чуртас полған. Аннаңар чир-суғҷылар удур-тӧдір айазып, полызызып чуртаҷаңнар. Читі класс тоос салған соонда мині школа албастар, уғаа улуғбын нооза. Капсарген Герасим полған, хада ӱгренген, ол минең 3 часха кічіг. Ам, Герасим, тіпчем, син ӱгренерге парарзың, а мин пар полбаспын, мині албастар, тіпчем. Чазым уғаа улуғ. Піс, тидір, минің чистем председатель сельсоветтің полча, тіпче, полған ол Степан Андреевич Черпаков. Анаң ол даа улуғ алғызым читірчем, ӧкіс чабыс палаларға аяп, иди документ ит пиріп, пісті ӱгренерге кирген мині. Анаң ол мағаа пирген, ниме, 36 чылдаң ит пирген. Позы Герасим Капсарген 36 чылдаң, 36 чылдаң аларлар, тидір. Анаң килгебіс піс национальный школа. Ӱгренерін чахсы ӱгренгем, хомай ӱгренген ползам, тоос полбасчыхпын мин ол син частығда. Анда даа пілген поларзар, чуртаста ниме хынчазар, хайдағ чолҷа парарға. Минің харындазым ӱгретчі полған. Ол чаада полған кізі. Тың аар палығлығ киліп ибдер апарған. Сағынғам мин, ағаа уғаа тың аяам. Сағынчам, ол ӱгретчі полған, мин аның орнына ӱгретчі полам. Так и полғам анаң. Паза ниме тоғынарға сағынмаам мин. Ол туста 10 класс тоос салза, ӱгретчі полҷаңнар, ӱгретчілер читіспеҷең. Анаң мин 22 частығ кізі хайда парам? Институтха парахчам, кисчең кип чоғыл, чіҷең ниме чоғыл, кем мині ӱгредер? Анаң. Анаң, ниме, Хойбалзар киліп, мин анда Таштыпсар парарға сағынғам. Таштыпсар чӧргем мин, Арбатызар, позымның чонынзар. Таштып аймаандағы Арбат чирінде тӧреен кізі чонына, чиріне тың сағынҷаң. Аннаңар андар айланарға кӱстенҷең. Че чуртас чолы аны Хойбалда чуртирға артысхан. Пу аалзар ол іҷезі кізее парып, позы кічігдӧк іҷезінең хада килген. Капсаргин Сидор Фёдорович полған председатель колхозтың, Сагалаков Митрофан Алексеевич бухгалтер. Килгеннер: «Поля, хайда парахчазың?» Мин тіпчем: «Андар, андар». «Пар ба, іҷеңнің хайди чуртап алар?» Кир полған іҷем. Туңмаҷаң полған ещё. «Хал мында, піске кирек помощник бухгалтера». Хандыра помощник бухгалтера. Анаң ол ниме тіпче: «Тоғын, — тидір, — мында, піс сеге полыс пирербіс, тоннанарға полызарбыс. Малыңны хыстадарға полызарбыс, сызыр от пирербіс, тамах пирербіс». Сағынчам, сынап таа орта чоохтапчалар. Мағаа надо халарға мында, іҷемні ирелебеске. Соонаң паза соң парарзың, тіпчелер. Анаң олох мин сентябрь айда ӱгренерге, ой, тоғынарға кірібіскем андар. 10 чыл пазына, ой, 10 кӱннең 10 сентябрьда Капсаргин Пётр Фёдорович, Сидор Фёдоровичтің туңмазы, армиядаң килген. А ол тоже ӧкіс полған миннең, ол 5 часха улуғ полған. 5 час артынаң, 6 часча почти. Анаң ол армиядаң килгенде, мині худалап пиргеннер, чуртат салғаннар пісті. Вот иди, апсахха парарға киліс парған мағаа. Часкалығ чуртаам. 59 чыл, 60 чылға пар игебіс. Чарылысхабыс. Тӧрт пала ӧскір салғабыс. Ӱс хыс, пір оол. Чахсы кізі полған, уғаа чахсы кізі полған. Полина Андреевна чуртас арғызына кӧп кибелістер чарыт салған. Кӧп минің кибелістер пазылған. Ағаа. Ол ӧкіс ӧскен кізі, тоғысха кӱс кізі полған, чахсы характерліг, чуртасха мағат кізі полған. Кӧп кибелістер мин ағаа чарытхам пар. Хыныс, например, Кӱн чахайағы, андағ, кӧп андағ нимелер ағаа чарыдылған. Палаларыма, ағаа чарыдылған, пу чаа тузындағы ипчілерге чарыдылған тема, чаа тузындағы. Паза даа колхоз тузындағы чииттерге чарыдылған тоже пар. Потому что апсағым самый колхоз тузында ӧкіс, іҷе-сабазынаң пір час чарымнығ даа халып, чоо ирееленіп ӧскен кізі. Піс ікізібістең дее ӧкіс тоғас парғабыс. Улуғлар кӧріп, піріктір салған. Улуғлар кӧріп, наверное, піріктір салған. Улуғлар. Улуғлар. Мының алнындағы чон иди піріктір салҷаңнар, парҷаңнар. Ам андағ нимес. Мин алғызым читірчем Сидор Фёдоровичха, туңмазына мині алып пирген ӱчӱн. Часкалығбын сағынчам. Пётр Фёдорович ипчізінің сағызын толдырарға харығ полбаан. Ӱгренерге сағынчатсаң, ӱгрен тіп чарыт салған. Ікі палалығбын. Ам хайди полҷаң? Парғам районозар. Районозар. Ну, пу чир ӱстӱнде чахсы кізілер кӧп. Анаң чоохтап пиргем, анда полған Чаптыков Павел Гаврилович полған. Ниме, районода тоғынған. Мин тіпчем, мағаа андағ пічік кирек, справка кирек. Мин школада заочно сдавать пола кирек мағаа вступительный экзамен. А ол справка чох, мині албинчалар. 6 айлығ палалығ хуҷахтан чӧрчем. Матап ирееленерге киліскен ӱгренер ӱчӱн. Ол справкадаң анаң килгем нимезер, экзамен сдавать поларға. Сдавать поларға киліп, нянькалығ килгем, асых сибіре, ачых машинада, ол паланы хуҷахтан алып. Чахсы сдавать полыбыстым, ам ӧрінчем, русский языктаң сдавать полыбыстым, сағынчам. Килгем, палам чоо ағырыбыстыр. Тіпчелер, пар, аппар палаңны больница. Палалар хазыхтанғанҷа прай сыныхтағлар тоозыл парғаннар. Мында пірезі тохтап таа парарҷых. Че Полина Андреевна ӱгреніп аларға, хынған сағызын толдырарға тың кӱстенген. Аннаңар ол имнег туразынаң сыххандох пазох Ағбанзар чол тутхан. Директорзар парғам. Пірдее хайдаң анда, прай экзаменнер тоозылып парчатпас па? Минің математика халған полған. Русский язык, математика полған пістің ікі экзамен. Анаң ниме, Изместьев Пётр Петрович полған. Уғаа мағат кізі директор. Анаң анда пар кіргем, тіпчем, вот піди де піди. Мин, тіпчем, экзамен сдавать поларға килдім. Ха-ха парған, хайди, тидір, вот, тіпчем, мин экзаменационный лизім, тіпчем. Русский языктаң, тидір, молодец, тӧртке пас салтырзың, тидір, син. Ам прай экзаменнер тоозыл парған, тидір. Хайди итчең сині? Мин, тіпчем, палалығ килгем. Больницаа кір парғам. Анда Елизавета Григорьевна полған, завуч. Ам анда пар, хығыртыбысты. Хығыр килдік, тидір, Елизавета Григорьевнаны. Пожалуйста, примите, тидір, пу, ниме, пу ипчіні, тіпче, чуртазымда пастағызы ла кӧрчем, кізінің піди ирееленіп кізі алдан чӧрчеткенін. Прай кізі алданарға киліскен. Аларға кирек, тидір, пу паланы. Русский языктаң тӧртке пирібістір, тіпче. Ам математикадаң принимать пол, тидір. Экзамен. Ам парим аның кабинетінзер. Экзамен, ниме, полдырча. Чарадығ алды. Ам тидір, палаң хайдадыр тіпче. Тігі ам тирек алтында ойнап одырча. Кӧзенектең кӧріскен, тігі хызыҷағым, тігі чалбах хызыҷах полған. Анаң ол хызыҷах чӱгӱр парған прай мын тасчы, ол паланы ағылып алған, и ол хайда-хайда тігі хуҷахтап, иркелеп одырча, чу айапча ол пала. Анаң таң мині чахсы алды, таң албады, билеттер пиріпче, мин чоохтанчам, чоохтанчам, таң исче, таң испинче. Че, тидір, чахсы. Иди педучилищеге кіріп алғам. Чуртаста чахсы кізілерге кӧп учурам, тіпче Полина Андреевна. Иди аар тустарда полысчаң кізілер табылҷаң. Ӱгренгем, как раз место полып парған, орын полып парған, ниме, хой полды, тоғынарға. А ӱгренгезер хайди, заочно? Заочно, заочно ӱгренгем. Анаң ӱгрен тоғынчам анда, Федора Ивановна Кожанаева. Олар улуғ частығлар, олар мині ӱгретчелер, олардаң сурчам, хайди Екатерина Николаевна полған, Азаракова, Чистанова. Олар мині тоғысха киргеннер и ӱгреткеннер хайди тоғынарға. И заочно надо экзаменге тимненерге. Хысхы даа килчем, чайғы даа килчем экзаменнерге. Ол пала пазох ла ибде халча, хайдағ-да нянькадаң. Ине дее палаларым хайдар иреленгеннер. Садик чох полҷаң ол туста. Пірдее. Анаң ниме, килезем тіпче, апсам Пётр полған ады. Пётр тіпче: «Поля, пожалуйста, курстарың тоос кил. Тоос кил, пӱӱл чылның тооза кирек. Меге 3 чыл пазынаң тоос сала кирек. Аны, чтобы диплом аларға. Кӧр, піс хайди иреленчебіс, тидір, кӱстеніп тоос кил». Тоозам, тоозам, тіпчем, только хазых ла полыңар. Иди тоосхам анаң, тоос салғам. 3 чыл пазынаң, анаң диплом парча, пасчатханда, Изместьев Пётр Петрович: «Чурт киренче тоғындым, тидір, піди иреленіп ӱгренген кізіні пастағызы ла кӧргем», теен. Че, тидір, часкалығ тоғын. Мағаа дипломны иди алғыстап пирген. Часкалығ тоғын. Тоғынғам мин Хойбалда 30 чыл. Ӱгренерге хаҷан даа орай нимес, паза сағынған сағысты толдырарға прай кӱс саларға кирек пу чуртаста, тіпче ууҷа кізі. Кибелістер тізең, чуртастаң алылғаннар. Чуртаста хайди чуртаам, паза нимедеңер сағынғам, анзы кибелістерімде. Мин аны піди сығарарға тіп паспаам. Чығам, чығам, мин анаң чыылып парғам ол чыынды. Анаң тіпчелер, палаларым тіпчелер, ниме, надо сығар саларға, а то пу прай чіт парар. Анда-мында тастал парар. Анаң олар сығарыбысханнар. Мындағ книгаҷах. Сығарыбыс. Я, мындағ книгаҷах, «Тӧліме чарытчам». Мындағ книгаҷах сығарыбысханнар. Пу «Тӧліме чарытчам» кибелістер чыындызынаңар паза ол кибелістерге пазылған сарыннардаңар кӧзідігні пазағы «Хоос сӧс» пӧлікті кӧріңер. Хандых айында хакас чоны мының алнында кӧп ӱлӱкӱннер иртірҷең. Оларның пірсі Кӱн пазы полча. Таныхталча ол 22 июньда. Шыра аймаандағылар ол кӱнні амғы туста 3 чыл мының алнында пастағызына иртіргеннер. Пістің архивте Кӱн тас хыринда полған улуғ кӱннеңер кӧзідіг пар. Анаң ӱзӱк кӧріп алыңар. Хакас чонның улуғ кӱннерінеңер кӧзідіглерні узарадып, Шыра аймаанда полған Кӱн пазын кӧзіт пирер оңдайыбыс пар. Аймах кіні орныхчатхан чирде хаҷаннаң кӱн тас турча. Аннаңар олаңай чон ундут таа салған полған. Пілігҷілернің паза учёныйларның харазии сылтаанда ол тас чітпин халған. Пӱӱл мында чайғыдағы турыс кӱнінде Кӱн пазы таныхталған. Ӱлӱкӱн алнында пу орын сӧп-саптаң арығлалған, иптел парған. Чоохтаныңар, хайдағ родтаң сірер килгезер пеер. Улуғларым, минің родым даа мындағ. Прай сірернің родыңарға читсін. Пу родтың худын тиктері полча. Сірерні ле нимес. А пір ле родты алчазың, я? Или Піс пір родтаң, піс прайзыбыс хада парлибыс сейчас, турлап. Пір родтаң. Ну, просто адаңар. Просто пииріңернің родыңар. Я. Мамаңарның, папаларның. Ну, вот мин тіпчем, папамның родын, іҷемнің родын, ниме. Чыылысхан чонның ӧӧнінде Валентина Татарова устап турған. Ол пасха істезігҷілернең хада пістің чонның ӱлӱкӱннерін пір чирге чыып, чуртасха айландырча. Пӱӱл ол саринаң тоғысты ӧткін апарча. Пу календарьдаң мин тоғынарға пастаам 1990 чылда. 3 чыл тоғынып, чыл пазын чуртасха кирерге кӱстенгем. Ол пастап ирткен кӧп ле нимес кізі полған. 1993 чылда ол пастап иртірілген. 10 чыл пазынаң мин чарыхха сығарыбысхам прай ӱлӱкӱннернің чӧрізі. Ам сағынчам, харах алнында пу прай ниме турыбысханда, иртірерге ӱгредіг тоғысты. Сағамғы туста мин кӧп чӧрчем. Піди аймахтарҷа чӧріп, чоннаң чоохтазып, пасха-пасха пірігістернең хада пірге чонның улуғ кӱннерін иртірерге кӱс салча. Пілгезер бе, Кӱн тас мында турчатханнаңар? Искезер бе кічігде? Чох, пілбеебіс пірдее. Піс ол тасты, мин ол тасты вообще кӧрбеем. Кӧрбеен полғам. Ам на кӧрчем. Кем чоохтаан, хайдаң искезер? Ну, піске вот тӱне лекция хығырғаннар, піске кӧзіткеннер. Аннаң пеер пілчем. Кӱн пазы ӱлӱкӱнні Азах Сӧӧт аалның ӧткін чуртағҷылары кӧдір парыбысханнар. Оларның устап турған андағы культура туразының устағҷызы Вера Александровна Арыштаева. Ідӧк пеер Ағбаннаң «Очых оды» клубтың араласчылары, Шыра кӧлде тынанчатхан улус килген. Ӱлӱкӱн пастир алнында чонның худын пиктер кибір иртірілген. Анаң на талғайах тӧңде турчатхан кӱн омалығ тассар пастырғаннар. Аны кӱн пазында улуғлап честирге кирек полтыр. Пу тастағы ома 16 сустығ хоосталтыр. Турыс кӱні ай назының 16-ҷы кӱніне килісче. Аннаңар мында кӱн пазы кӱнінде хоостығ кӧзее ор тудып, ӧӧркілерзер айланыстырызылған. Ікі пазыбыснаң, ікі иңнібіснең сӱзірін турбыс. Тіріг тамырлығ чиріне, ӧлмес мӧӧгі ӧмейіне, чолыбыс часчатхан Чарлах ханға пір пазыбыснаң, ікі иңнібіснең сӱзірініп турбыс. Пір пазыбыснаң, ікі иңнібіснең. Алғысчы полған Николай Федотович Душинин Кӱн тасха чібек хур палғап пирген. Алғысчыларның паза пірсі Виктор Никитич Кызласов Кӱн тасты піди улуғлапчатханнаң прай чӱреенең чарасча. Ну, улуғлар тутчалар пу хакас кибірлерін, тадар кибірлерін. Чииттер тудынминчалар. Ну, хайди чоохтирға. Улуғлар даа вот тудынчалар, паза кізі дее чоғыл дее тудынчатхан ол кибірлерді. А мындағ убааларны улуғлапчатханы, піди ӱлӱкӱн оңдайнаң иртірчеткені, ол кибірлерні хатап айландырарға, хайди сағынчазар, полызар ба? Кізі, чон пілбинче чахсы, но піди иртірзе, чон кӧр, прай айланар тіп сағынчам мин. Пу убааларды, тастарды пір мында айландырза чиит чонға. Пу улуғ кӱннерні иртірерге этнографический центр кирек. Мында учёныйларның сӧзі поларға кирек. Хайди орта иртірерге. Сағам мына иртірчебіс піс. Мин кӱстенчем оларны. Пасха-пасха пірігістердең районнарҷа чӧріп, сурынып, район устағҷыларға, пасха-пасха пірігістердең піс аны иртірчебіс. Чанза асхынах. Пістің республика наа ла тӧстелчеткен туста 1990 чылда. Ол тустардағы ӱлгӱнің алнында улуғ сурығ турыбысхан. Хайди чонға аның сын киртінізін айландырарға? Аның кибірлерін, хайди аның чозахтарын айландырарға? А ол сурығ тиктең полбаан. 700 чыл пу киртіністің тамырларын тархынның сидік хатығ тустары ӱзе сап салған. Пістің хакас чонның позының киртінізі пар. Ол уғаа илбек ниме. Аны айландырарға улуғ пірігіс кирек. Иди тӧстелген тадар киртіністерінің пірігізі. Ол тиилген прай чонға. Ӧӧн сағызы полған. Прай полған на пістің чоныбыстың кізізі позының кибірін тутчатхан оңдай полза, пу пірігістің члені полча. Ол тоғыс сағам аймах тіп парча, че улуғ кӱннерні чуртасха хатап киріп алар ӱчӱн мындағ пірігіс чахсы хабазығ поларҷых. Аннаңар Валентина Татарова андағ пірігіс кирек тіп санапча. Паза полған на аалда аның кінері ползын. Анда даа чон улуғларыбыстың оңдайына айланарҷых постың кибірліг культурабысха чізе. Сағам хысха хабарларнаң таныстырчабыс. Пӱӱн Асхыс аймаандағы Тӧӧ пазының культура кінінде 12 часта аймах синіндегі пос устаныс органнарының фестивалі иртер. Ағбанда Кадышевтің адынаң культура кінінде 13 часта пӧзік чидіглерге читкен ӱгретчілерні паза артых чайалған олғаннарны сыйыхтарнаң таныхтирлар. Мынаң пістің тузыбыс тоозылча, Хакас телевидениезі сірерге чапсых кӧзідіглер тимнепче. Анымҷохтар.